Personne dans la jungle n'avait jamais vu ce qui s'est passé cette nuit-là. Les animaux se sont réveillés en entendant un énorme bruit dans la forêt. Les feuilles bougeaient, les branches tremblaient. Puis soudain, un petit singe bleu sortit lentement de l'ombre. Mais quelque chose était étrange. Dans ses mains, il tenait une clé dorée brillante. Personne ne savait de où elle venait. Le singe bleu courut jusqu'à une vieille porte cachée derrière une cascade. Il inséra la clé. Clac, la porte s'ouvrit lentement. Derrière se trouvait une vallée secrète remplie de fruits et de lumière. Grâce au singe bleu, la jungle ne manquerait plus jamais de nourriture. Mais certains animaux se demandent encore aujourd'hui comment le singe bleu a-t-il trouvé cette clé mystérieuse.